los más ancianos que al principio Dios no había dado nombre a ningún animal de su creación. Al darse cuenta, anunció que celebraría una gran fiesta en la que habría una carrera. A medida que los animales fueran llegando a la meta, les asignaría un nombre. Todos correrían por igual, aves y animales de tierra, sin que importara su condición. Entre todos los animales que hay en este mundo existe un pequeño pájaro muy hermoso, debido a su plumaje multicolor y a su larga cola. A distancia se le veía como un animal perfecto. Y así como cuando vemos a una persona hermosa, pero de corazón muy feo o muy malo. Este pájaro se veía muy hermoso, pero tenía un gran defecto. Era muy dormilón, le encantaba dormir. Cuando se anunciaba la fiesta y dicha carrera, se quedó dormido. Del pico de otros animales lo supo. Todos le decían: «Nunca te darán un nombre. Si vas a dormir el día de la carrera, no podrás ganar un nombre». Le dolió tanto este comentario que empezó a pensar en la manera de participar e ideó un plan para no quedarse sin nombre. Es verdad lo que dicen mis compañeros. Me encanta dormir. ¿Qué haré entonces? Pasaron los días y por fin dio con la solución. Si me duermo a mitad de camino, seguramente escucharé a mis compañeros y compañeras cuando pasen corriendo junto a mí. Entonces despertaré y correré con ellos rumbo a la meta. Así como lo pensó, así lo hizo. El día de la carrera, antes de que saliera el sol, fue a mitad del camino y siguió durmiendo. Con lo que no contaba es que existía la posibilidad de no escuchar a sus compañeros y compañeras. Y eso fue lo que sucedió. Todos los demás animales madrugaron y corrieron juntos hasta llegar a la meta. Recibieron su respectivo nombre. Cuando el ave despertó, no vio a nadie en el camino y se puso muy contenta. Pensaba que era la primera. Todo marchaba según sus planes. Más se alegró cuando sintió que al batir las alas con la fuerza acostumbrada, volaba más rápido. Sentía que no pesaba. Pero al girar la cabeza para ver si venía algún animal tras ella, estalló en llanto. ¡Ay, qué espanto! Buscaba su hermosa cola, pero no quedaba más que un par de delgadas plumas. Se fijó en el sol y vio que se encontraba en medio del cielo. Comenzó entonces a comprender por qué no había ningún animal a su alrededor. Todos habían pasado corriendo sobre su cola, la habían pisoteado. Aún lloraba cuando llegó a la meta. Como no tenía otra explicación para su tardanza, contó la verdad de lo que había sucedido, mientras el resto de los presentes se aguantaban las ganas de reír por el aspecto que tenía su pobre cola. Como castigo por dormilona, se quedó sin su hermoso plumaje y a partir de ese día tuvo por misión despertar al resto de los animales al salir el sol. Desde ese momento su cola, a la cual solo le quedaban 2 plumas, sirvió de reloj con manecillas para que nunca más se le hiciera tarde.